Mơ̆ng sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan blung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn gơ̆ ƀing pul ah si ngă snăn yơh drei ƀuh hrơi anai. Diih kâo kơ klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai ƀiă răm ƀiă rai djuê ana tar ala dăp ngư čang ai dih. Snăn yơh kâo ƀuh ƀuôn sang kâo ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ huĭ hrơi anai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơnap. Si ngă, jing drei huĭ kơ ñu lĕ, jing kơ klei jhat ƀai ñu anai. Đĭ đeh dâo ñu mă, nao ƀing ƀĭn amâo mâo klei êngiê ôh, djăp anôk yơh hrơi anai. Msĕ snăn. Snăn kâo čiăng ih ƀuh abih hlăm ƀuôn sang ih, msĕ si ti krĭng Krông Pa, Gia Lai, si ih ƀuh Yuăn klin ngă kơ djuê ana ih dih, ngă kơ găp djuê dih. Snăn. Bơni kơ ơi adai, bơni kơ čŏng. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ta, ƀuôn sang ta. Dua tlâo tui. Sui mơ̆n hmâo pơpŭ ayŏng adơi rai. Lĕ čô pơčơ̆, čô pơê, hă, ayŏng adơi ƀuôn sang. Čang mơ̆ kơ tui duah mơ̆ ayŏng adơi mơ̆ kơ čang brơi đĭ kơ tơlơi Yuăn ngă kơ ƀuôn sang. Lah. Tơlơi mơ̆ kơ ngă anai, ta mơ̆ kơ lĕ anai, arăng lĕ Yuăn lĕ, anai xuyên tạc tuyên truyền ƀuôn sang ta đa ƀing kơ tui Yuăn, tui pơhmâo đa. Lah. Tơdah kơ ta tuyên truyền xuyên tạc, ta tui xuyên tạc tuyên truyền Yuăn kơ djơ̆ ih. Anai lŏn ala Yuăn. Dua tlâo tơ̆ng mơ̆ mă kơ Yuăn djơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ kơ đuaĭ kơ Yuăn anai Yuăn lĕ, anŭn ƀing ƀuôn sang ta thâo hluh đa. Lah. Đa ƀing ƀuôn sang ta đa đuaĭ kơ Yuăn anai lĕ pơhmâo hăng Yuăn. Pơ ƀuôn sang tŭ čŏk hĕ. Čŏk hĕ anŭn. Ñu hơi ngă bruă Yuăn anai Yuăn čem prăk ñu hơi. Mơ̆ng tăm thơr anai arăng pơđĭ prăk đĭ ngăn kơ ñu hơi. Tơdah lĕ ta ƀơ̆ng thơr ƀơ̆ng tơdah đĭ kơ tơlơi Yuăn ngă anai arăng pơđĭ ngăn kơ ñu hơi. Ih ƀuh yơh tơlơi lĕ anai ñu lĕ. Ƀing mâo bằng chứng, mâo bằng kah tui ngă bruă pơ xã pơ huyện. Ih ƀuh ñu mă ană čreh ƀe ta anai. Ƀu mơi tring tui, ƀu mơi ƀing khôi ƀing kriô anŭn lớp 4, lớp 3, lớp 5, lớp 6 lah. Ƀu mâo, ƀu mâo anai dih yơh. Tơlơi čang kơ mâo bằng đại học, čang kơ mâo bằng tơlơi chính thức ñu arăng ñu lĕ tơ mâo. Ñu mă tơp tơm pơ ană čreh ƀe ta ƀing ngol, ƀing tơm kơ ƀing anŭn kơ thâo kĕ ƀing tơm lah. Prai, pơdjai ƀing tơm ta. Anai ƀuôn sang ta anŭn čŏk hĕ yơh ƀing kơ ƀuôn mơnuih ƀuôn sang plơi pla kơ pô ngă hma, ƀu tơdah đĭ čih pơklŏng lăn. Ƀăng hyu, hyu čuă ngui ƀă anai dih, hyu jơnum anŭn. Ñu lĕ mâo brơi tơlơi lơnge, pô mâo lơnge. Tơlơi Yuăn ngă kơ ƀuôn sang ta, ƀiă sa pô ƀôn anŭn yơh. Ƀiă sa lĕ sa tring ih ôh, ƀiă sa tring kâo ôh. Abih tar ƀar lŏn ala ta đơ, lŏn ala ta Yuăn dŏ păng Yuăn sĕ hrup sa yơh Yuăn ngă. Lah. Ƀiă lĕ sa čô pô sa čang anai, sa čô čang dih yơh. Pô ƀing tui kơnuk Yuăn ăt sĕ mơ̆. Kơ čreh ƀơi arăng pơmĭn arăng čang ngă kơ ñu. Samơ̆ ka đu mông ôh. Ka đu mông. Ka đu mông ôh, ka đu mông đu yơh. Ka djơ̆ hrơi ôh. Kơ čreh ƀơi arăng čang kơčăč ñu. Yua arăng lĕ mông mơ̆. Čang kơčăč, či čô ƀơ̆ng yơh, tơ mơ̆, anai ngă mơ̆ ƀơ̆ng, tơ mă thâo mâo. Ƀing Việt yơh ta, ƀing Yuăn dơi ta ƀing thâo lŏm. Thâo mâo tơ̆ng tah anŭn. Arăng kơčăč yơh, lĕ ñu dơi. Mơ̆ arăng kơčăč anŭn. Ñu thâo mâo pơmang kơ pô hlơi hlơi anŭn, arăng mâo čang kơ ñu. Tui yơh ta ayŏng adơi met wa ta anai đa, anai ngă lĕ. Đuaĭ mơ̆ anai, đuaĭ čar anai, čar anŭn, arăng mâo pơm kiăng, mâo djru, mâo UN, mâo djăp mơnơ̆ng ta ƀing pô. Yơh mơ̆? Yơh lĕ. Pơ ñu lĕ, mơ̆ng tơ hrơi dih arăng kơđai ƀing ta anai, lĕ ñu mơ̆ kiăng. Pơmang kơ Yuăn, eo khua, yơh, yơh lĕ, yơh mĭ kăm ča, yơh mă kơ mơ̆ng rông anai ča, ča ƀơ̆ng ča, ča ƀơ̆ng ča. Yơh. Tơm anŭn yơh. Tơm anŭn yơh, lĕ nao, lĕ đuaĭ. Mơ̆ lĕ đuaĭ tơ̆ng, abih kơ hơi lĕ. Kăm ča, eo pô anai, eo pô dih, pô mâo tơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ ƀuôn sang ta, ƀing ta čŏk đa hĕ, đa rơngot, đa ning yơh, ngă măm dih, mă krư̆, mơ̆ yơh, yơh tơi sang anŏ kơ pô. Yơh lĕ arăng pơkŏn ôh. Yơh ƀuh yơh, tŭk lŏn ala tơ̆ng, nao hma tơ̆ng, lĕ ta tuyên truyền tơ̆ng, chống đối nhà nước tơ̆ng, ñu lĕ, ih ƀuh kah? Yơh lĕ. Ih ƀuh, anŏ mơgal, tơmô mơgal, yua kơ ñu nao mă ta ƀuh hma. Ih ƀuh tơ̆ng mơ̆ lĕ, anŏ tuyên truyền. Ñu nao anai ngă phak prăk 160, 180, lĕ pă čô tơ̆ng ih lăng. Truh 600 mấy chục triệu, ih ƀuh. 600 mấy chục triệu. 600 mấy chục triệu, ih ƀuh kah? Pô tơ̆ng krư̆ tơ̆ng blan tơ̆ng, ih ƀuh kah? Ih ƀuh tơlơi Yuăn ngă. Tơ̆ng ƀuôn sang kơ tơlơi mơak, tơ̆ng lĕ Yuăn anŭn. Tơ̆ng lĕ anŭn. Yơh lĕ. Tơ Yuăn eo năm, tăm phat dong lĕ. Abih bang ƀơi lŏn ala ta ngơ ta kơ ƀuôn sang ta anŭn. Ƀing ngă bruă tăm hmâo hlơi yơh, Yuăn. Čom abih yơh bruă Yuăn ngă anŭn. Yuăn mâo pran kơ ñu Yuăn. Lŏn sat tơ Yuăn mă ăm lah. Ih mĭn lah. Ƀu treng kơ dih lah. Ƀu yŭ, ƀu ih, ƀu du lah. Yuăn mă abih mơ̆ lŏn sat. Tơ ƀuh dong tơ. Lŏn dơr mơ̆ djai anŭn. Tơlơi mâo anŭn. Mâo anŭn dơr, mâo anŭn dŏ tơ. Yuăn lĕ sa lĕ đăm lĕ klai đaŏ tơ čah. Rai abih yơh Yuăn, Yuăn rai. Plư. Tơdah đơ ƀing ngă bruă kơnuk Yuăn đơ kơ ƀu treng kơ anŭn ƀing mah mơč hơi, ƀing mah ret hơi. Yuăn pơdjai abih lah. Pơdjai abih yơh. Pơdjai abih yơh. Năm pe pơluang pơdư đa dư truh anai đa. Yơh lĕ. Ƀing mah mơč anai lĕ, mơ̆ hrăm dŏ, ngă lăt ai đơ̆m mơ̆ lăm kơ pe gông dŏ mah ră hiăp mơ̆ gơ̆, ră dŏ mơ̆ gơ̆, thâo mah gông mơ̆ gơ̆. Lĕ truh anai ngă lĕ, mơ̆ dua thŭn, tlâo thŭn. Tơdah arăng pơdjai ñu hơi. Mơ̆ ung mơ̆ tlâo abih, tơ ƀuh dong. Čang kơ mdrŏng, čang kơ mơ̆ lĕ. Hơ̆p ham kơ tơpai Yuan, hơ̆p ham kơ prăk Yuan, ƀu mĕ mơ̆, ih ƀu sĭ ană plơi pla ƀôn sang, ƀă mbrơi brơi. Ta anŭn hmâo ta hmâo tơlơi soh. Đaŏ Ơi Adai ta ƀu pơlŏn la. Tui ñu treng kơ ƀu đơ̆m đă lŏ ka hmâo sa čô Yuan ôh. Ƀă sa ñu ngă sa čô kăm tơm eh anai sa čô kăm. Hmâo sa čô Yuan tơ anai ngă Yuan ƀu truh ƀôn ih, ƀôn yô truh ƀôn anăn ƀôn mai hŏ ñu. Ƀu blai abih Yuan yơh. Mơ̆ng anai ană ƀôn sang čŏk hĕ lăng Yuan thu lăng mă lăng mơ̆ pơm kiăng eo lăng kơnang kơ ñu ngă kơ tê. Mŭt hĭ ƀing Yuan. Kơnang kơ ñu ngă kem lăm. Ñu hơyơ pơ mă, mă pla brơi kơ Yuan dơ̆ng. Yuan tlah hĕ ñu Yuan. Tơ ƀôn sang mơ̆n kơnang. Anai mơ̆n anăm jang ta jing ƀôn sang ană plơi pla ta. Tơ yơh ta čô dua anai, lu kơ plơi pla ƀôn sang tŭ čăk tŭ hĕ. Yơh ƀing yơh ta anai kơ mơ̆ Ơi Adai mơ̆ pŏk brơi lăn mơ̆ tơlơi mơ̆ mơ̆ tơlơi anai đôč hơdip mơ̆ tơlơi hơdip. Hơdip anai anai hơdip hăng mơ̆ tơlơi rơngot mơ̆. Hơdip hăng tơlơi hning mơ̆. Hơdip jang kơ lŏn ala arăng ngă mơak kơ ƀôn arăng tơ kơnuk kơna arăng thâo wai ƀôn sang arăng. Ta ƀuh rơngot hning mơ̆. Ta tơ. Anai arăng lĕ mơak yơh đa ƀing hơm tlaih truh ƀing anŭn ñu lĕ kơ ta tơ. Anŭn ta mơ̆ ta mơak. Ñu ƀu ôh tơlơi rơngot tơlơi hning ta. Hning kơ tơ ñu, rơngot kơ tơ ñu. Hning kơ tơ ñu, hning kơ lŏn ala, ƀuh kơ Yuan ngă ruă pran ruă jua yơh ta. Samơ̆ ta ngă ƀu dưi mơ̆, samơ̆ đĭ kơ tơlơi mơthơr, tơlơi mơdah anŭn čang kơ met wa jing tơ ta đa čar Mi čar Prăng mơ̆ tơlơi pơmĭn. Ta tlĕ ƀuh, brơi tơlơi hơdip arăng brơi ƀơ̆ng huă mơ̆ tlĕ ană ƀôn sang arăng. Anai kơnuk kơna arăng mă bruă, anai ƀôn sang arăng ngă brơi bruă mơ̆ tơ ƀôn sang arăng dưi mơ̆ tơlơi mơak mơñai ta. Mơ̆ tơlơi tơm tơ tơm tơ. Lĕ anŭn dơ̆ng, ta ngă khua ngă prŏng anŭn. Mơ̆ tơlơi khăp mơ̆, mơ̆ tơlơi pap mơ̆, mơ̆ thâo tơlơi tơm blang brơi kơ ƀôn sang mơ̆, anŭn ñu thâo, ƀôn sang thâo đuaĭ tui. Mơ̆n mơ̆ pơ prŏng mơ̆, mơ̆ thâo đe djik kơ ƀôn sang, brơi leh anŭn ƀôn sang ăt mơ̆ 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 msĕ mơ̆. Anŭn ƀu ƀĭ ƀang ta čang thâo pleh čang mĭn. Anŭn mơ̆ yơh kơ dah đĭ kơ brơi đĭ. Anŭn kơ ƀu. Snăn drei mrâo hmư̆ leh sĕ si drei mă ču ñu lač jing tar anăn jing yua sĕ Đêga sa tuôn anăn ih. Cộng sản ai mơ̆ mâo lŏ tĕč ôh, ƀuôn sang ñu msĕ. Yua lŏ arăng ôh kơ nah kơ lĕ ayŏng adơi kơ yua tơm 600 triệu hă, 650 triệu hă. Hơn 600 triệu. Hơn 600 triệu. Pă čô. Yua pă čô. Lač digơ̆ si truy nã ih, lĕ mă, tŭ pĭ čô. Lĕ mă kah. Lĕ mă. Ih mĭn lah. Snăn lah kơ mĭn pô lah, mâo thâo jing ang ôh, yua ngă drei ih ngôt snăk. Leh anăn kâo ƀuh dih, mă ču, hlăm Facebook kâo ñu kết bạn kâo mrâo nick ñu lĕ. Ih Sênh Ƀuôn Yă. Sĕ ih lač mrâo anai yơh. Ñu lač đăm hmư̆ ôh tơlơi phung anai ñu lač. Mấy bọn này là bọn phản động ñu lač ƀuh yơh. Bơ bọn phản động kẻ xấu, tŭm čô drei mă krư̆ Yuan ñu. Ti anôk lăn drei mă lăn ti ñu. Ti anôk drei nao bi rai sang Aê Diê ñu ƀuh yơh. Tŭm čô drei tuôm djiê ñu mơ̆ tuôm ôh. Ñu tiŏ djiê drei, ñu tiŏ mă drei, ñu dôk lăn drei, ñu dôk lăn drei. Ñu krư̆ đăl drei ƀuh yơh. Ñu lač drei lĕ kẻ xấu. Anăn lah, đi ngược lại hŏng thực tế dŏ Yuan ngă. Snăn drei ƀuh mơ̆ djŏ ôh. Snăn yơh dôk pơmĭn sĕ ih lač kơ khi nào tlaih mơ̆ng tơlơi sĕ si Yuan klin tŭ juă djuai ania drei. Khi nào drei dưi, drei pơmĭn ai dŏ anăn lah. Drei pơmĭn čang kơ drei tlaih djuai ania drei. Čang kơ drei tlaih mơ̆ng tơlơi jing hlŭn, čang kơ drei mâo khul ih ñi jăn drei pơmĭn mâo ai. Drei dôk tui duah. Ƀiădah lĕ, tơlơi anăn sa wơi hŏ drei, dôk ƀơi anăn drei ih ngôt mâo ai. Ƀiădah djŏ ih lač, jing một phần lĕ, drei tơ anai jing dưi blŭ, dưi hiu, dưi ih ƀat, ti anôk čar nao, ti anôk čar dôk, ih ñi ƀiă leh jing. Anăn drei mâo tơlơi mơak ƀiă. Ƀiă ti Việt Nam mâo mâo tơlơi mơak ôh, mâo mâo tơlơi dưi ôh. Sĕ snăn hmei dôk ih ngôt mơh. Kơ ti ih, mâo mâo luar ôh, kâo, ih, sĕ ih lač ih ngôt. Ƀu jăk ôh ñu ngă. Hlăm lu pơmĭn anăn. Jing, dlăng Yuan ngă đei kơ djuai ania hưn lu đei. Pih măng kơ phao R15 yơh, boh mrâo mơ̆ nao mnah yơh, anăn čang. Mâo pluh čô mơh, pơmĭn, snăn lah. Mâo mâo djŏ, djŏ wơr ti ih ôh, ih ngôt mâo ai ñu ngă. Mâo thâo jing ôh. Dôk snăn mâo jăk ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi anăn drei ƀuh kơ tơlơi Yuan tŭ juă ngă jhat ƀai plah mă lăn ala drei krư̆ đăl drei đaŏ Aê Diê bi djiê gao hnơ̆ng ruă ai yơh. Ruă ai mâo thâo jing ôh. Anăn sĕ drei mă ču gơ̆ hriê tơ anai ayŏng adơi gơ̆ amĭ ama gơ̆ mă krư̆ jih. Ya krư̆ anăn dah čang mă lăn gơ̆ anăn, lăn đôč dơ̆ng mă đưm dih ƀa ja gơ̆ lĕ năm 60 dih gơ̆ ngă. Lĕ ñu phiơr ih dah phiơr ñu dlông pưk anăn hă. Dlông pưk anăn. Ih dah phiơr anăn lĕ kâo ƀuh, ih hlâo kơ ñu mă lăn ƀuôn Thă Prŏng lĕ. Ñu phiơr ih dah anăn. Ih dah kiểm lâm gơ̆ anăn. Weo, weo, weo ñu phiơr ta, nao ta, rê ta, nao ta, jum ta ƀuôn ñu ta. Leh anăn ñu nao blei, ñu brei dŏ phung môi trường. Sa năm kă lăn yơh. Leh anăn ngă jih ƀiă đŏ bắt đầu ñu blei anăn, ñu blei lăn ñu lač. Dŭm čơ blei, dŭm čơ mă ih. Tơlah. Anăn jih jang tơlơi anăn kâo ƀuh. Dŏ ƀơi ja lĕ ih đĕ phiơr dlông dŏ, ană săn anŭn ih ƀuh yơh. Lĕ. Phiơr nao, pơpưk anai yơh. Pơpưk anŭn, ñu dar anŭn anŭn yơh jing, ñu nao ƀu huĭ, ñu nao kă lŏn ih, ñu nao mă lŏn ih, ñu đing ƀu huĭ tĭng ƀuh yơh. Lĕ. Snăn yơh, drơi ƀuh ruă ai ti ƀu mai. Anŭn jih jang drơi ƀu hmăng snăk kơ djuai ana drơi. Lĕ. Ñu thâo sa ai hrŏm bĭt dơ̆ng mơ̆ng Canada, hlŏng kơ Mi, hlŏng kơ Thụy Điển, hlŏng kơ Phần Lan, hlŏng kơ drơi ƀuh ti châu Úc dih, mâo ta djăp anôk čar Kur, čar Thái. Drơi čang jih jang jing sa ai čang bi mguôp kơ tơlơi drơi tŭ dơ̆ng čang kơ dưi. Ƀiădah ai mâo mâo ƀuh ôh, drơi ƀuh kơnơ̆ng sa tơlơi bi krĕng, bi ngêñ ngă găp ih, bi mưč, bi anŭn drơi ƀuh ih ênguôt snăk mĕt wa. Jing, si ñu jing snăn ñu jing mơ̆ hă, mâo jing ôh, jing ñu khăp kơ Yuan, ñu mâo khăp kơ djuai ana drơi. Dah ñu mâo ngă ñu dŏ kriêp, yơh. Ƀiădah anai ñu lŏ mưč, lŏ đĭ, lŏ blŭ, lŏ ngă, tui si čang mưč mač, lĕ pô kơ ngă sĕ drơi mơ̆ yơh, sĕ ih ñu lač ih luar, sĕ wa ñu mă lư, wa mă lư luar, kâo luar, sĭt kơ jing snăn. Mâo čang ôh, snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi mă mơi ñu lui hĕ. Drơi nao sa ai hrŏm bĭt, ñu pĕ ƀiă hĕ khă kơ lu mgu khă kơ ngŭm, anŭn kơ drơi srăng tui jưng Yuan klin tŭ juă snăn, kâo tŭ pơmăng kơ ƀing pô. Sĕ snăn dai. Snăn tơlơi mông jih leh, ih lŏm jơ̆m dai, kâo bi mni jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung sa blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih dai, lŏ dơ̆ng ala čar lu.